Mukoresha izo nguvu zanyu umwanya mukizifise. Je murabona ko ndiko ndasaza, murazi yuko turiko tugana imbona kazoza, igihugu cifashe muri 2040, igihugu giteye imbere 2060. Duhamagarirwa iki? Hariho umugambi wa leta hampande yo kugwiza umwimbu mu bindi bikorwa wo gutera igiterwa njabukamazi gishasha citwa ivoka. Tugahamagarirwa rero urugo ku rugo gutera n'imiburiburi ibiti 20 vy'ivoka. Ntitugutumye kubitera hampande y'urugo, tera aho ugeza hose mu matongo yawe yose. Igiti c'ivoka uno munsi ni igiti icamwa caco kigurwa amafaranga menshi kw'isoko mpuzamakungu. Aha honyene mu Burundi ikiro c'ivoka kigurwa amafaranga 3000. None mu kiro kimwe haba harimwo amavoka angahe? Mu kiro c'ivoka haba harimwo amavoka angahe? Hari n'igihe usanga ivoka rimwe ripima ikiro, ntibishoboka. Iyo abaye menshi mu kiro n'amavoka 3. Ca wiyumvira rero igiti c'ivoka nka kiriya kirashobora kwama amavoka atari munsi y'500 canke 1000 canke 2000. Cugwiriza rero nimba ivoka ishobora kuvako ibiro 200, ayo ni makeyi, ibiro 200 wiza n'3000, uca umbwira amafaranga ushobora gutekera uno munsi n'ikiro c'ivoka kigurwa. Abazi guharura mwatoye angahe? Sa 600,000. Aho naharuye igiti kimwe kandi ku rugero rutoyi. Ufise ibiti 20 wateye uno munsi uzokwamura inyuma y'imyaka 3 canke 5, 600,000 ucugwiza n'ibiti 20, twatoye angahe? 12,000,000. Mbega ni bande baronka 12,000,000 mu mwaka? Abantu bakorera 12,000,000 mu mwaka ni bande? Mugire gutya turaba, ntabariho. Ariko nimwamara kwijukira igiterwa c'ivoka, ugahera uno munsi ukaca ubishira mu mutwe, jewe imbonerakure Gahungu Pascal ndagiye mw'itongo bampaye canke iryo niguriye ntera ibiti 20, inyuma y'imyaka 5 uzoca umpinyuza ati wa mutama Senoro yarahagaze imagiyo kimwe yatubwira n'ikiyoma. 12,000,000 uzoca uzitemberana mu mufuko. Kandi igiti c'ivoka kiraramba, ni ukuvuga yuko ubiteye ubu hageze mu musaza uzoca uruhuka. Tugarutse kuri rya jambo rero, waze kubitera rero uzoza ubona rero bamwe babitera bariko bavyamura, uce wiyumvira kubitera kandi ata nguvu ugifise, urumva uzoba utanguye kuruha ushaje, n'ugututse agutuka ngo akaruha ushaje.